Jumpa lagi guys di channel Angga Otomotif. Kali ini saya akan berbagi tips kepada teman-teman semua tentang cara membersihkan kerak pada mesin sepeda motor. Simak video ini sampai habis ya guys, biar jelas. Oke, langsung saja. Untuk caranya, gunakan sikat kawat dan bensin untuk membersihkan kotoran yang menempel pada ruang bakar. Selanjutnya, gosok menggunakan autosol dan amplas. Yang berukuran bisa lihat sendiri ya, ukurannya di sini. Kemudian cuci menggunakan kuas dan bensin. Sekarang sudah terlihat lebih bersih dari sebelumnya ya guys. Selanjutnya, bagian kepala piston kita bersihkan. Di sini kotoran yang menempel pada kepala piston terlihat sangat tebal ya guys. Oke, untuk caranya copot packing atau perpak terlebih dahulu ya guys. Kita bersihkan dahulu sisa lem yang menempel menggunakan pisau atau cutter. Di sini ada seal, copot dahulu. Copot juga seal bagian kanan. Selanjutnya, gosok menggunakan amplas dan autosol. Kemudian cuci menggunakan kuas dan bensin ya guys. Sudah terlihat bersih ya guys. Oke, hanya itu saja cara dari Angga Otomotif tentang membersihkan kerak mesin pada ruang bakar. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua.